إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou evennman, ser frer, dan natir enn dimoun, li kone ki li demann enn preparasion. Li pa pou kapav vinn enn aksion, kouma nou dir, di zour o landime ou net fer enn maryaz. Li pa pou kapav vinn dan enn fason di zour o landime ou aste enn loto. Pou bizin ena enn preparasion, bazan lor evennman la, dan diferan aspe. Antan ki enn krwayan, nou dir nou krwar dan Allah ek so profet, tou imam ki'nn vini dir nou koumsa, lemwa Ramadan, enn gran mwa sa. Me selman mo dir ou fransman, mo pa resanti sa mwa. Parski la, mo dir ou si mo gagn kalandriye la, mo get sehri 5h05, iftar 6h25, 1 er tan, 2 er tan, mo kalkil konbien letan mo pou res san manze. Mo'nn fini koumans mazinn enn mwa pa pou kapav manze dan lazourne. Mo dir mo'nn fini prepar mwa negatif. Mo pa dir ou mo pa pou garde mwa, hein. Mo pa dir ou mo pa pou fer tarawi. Non, mo pou fer mwa. Me selman, eski leker la vivan sa ler ki mo pe fer sa aksion la? Fasil mo pou gagn li. Get bann lezot kiksoz, bann lezot evennman, bann lezot sitiasion, kan mo'nn kontan, kan mo'nn konpran ki kalite mo akeyir li. Pran li sinp. Enn maryaz kot ou. Tank dat pe raprose, ki nou dir? E, ti mama la res 4 semenn la, hein? E, res 2 semenn la, hein? E, retir enn kout, ki fer? Ki fer tou le lane, a lapros de Ramadan, on dire mo trouv mwa santi mwa enn tipe, lavi pa parey. Li sinp. Parski premierman, eski mo'nn get li dan enn fason ki din Islam mem inn explik mwa konsernan sa mwa la? Ou kone konbien anba later ti pou swete pou enn zour revinn lor later pou fer enn zour Ramadan? Eski nou resi konpran sa? Konbien ki anba later la ti pou swete mem enn sel zour vinn lor later pou fer enn zour Ramadan? Donk, se pou sa ki, inshallah, ser frer, pou enn evennman, enn evennman, li demann enn preparasion. Nou preparasion, li pou kom swit. Enn, nou bizin prepar nou sikolozikman dan nou latet. Kifer? Fer noumem konpran se pa enn mwa ki to pou pas mizer, to pou res san manze. Se pa enn mwa ki to pou mank boukou somey. Se pa enn mwa ki to pou gagn douler latet. Non, ena enn lot fason ki to get sa. Deziem, enn preparasion finans. Ou dir mwa dan lemwa Ramadan, finans, wi. Parski se pa 3, 4 zour avan Eid, ki linz pou al aste, ki linz pou mete, pa sa finans la ki nou pe koze la. Pa sa finans la ki nou pe koze. Me se sa finans ki kan enn kikenn inn konpran, dan lemwa Ramadan, se meyer sadaka ki mo kapav done sa. Donk, de la kan mwa la rantre, mo fini vot enn bidze, tou le magrib, kan mo pou sorti dan masjid, mo pou met enn ti kas dan bwat, mo pou ale. Mem li tigit. Parski mo oule sa enn Ramadan la, toulezour mo tir sadaka. Me mo bizin fini tir enn ti kas pou sa depi avan. Trwaziem preparasion ki nou pou amene, inshallah, se enn preparasion lasante. Kan nou pe dir lasante, kone, sirtou nou, nou abitie dan sa fason la, ayo, Ramzan lot lane la, nou al lamer zordi. Koumadir li pe al dan prizon. Fini la, li pa pou retrouv lamer ankor dan so lavi. Sa noumem ki met sa dan nou latet la. Ramzan pou rantre, nou zwenn dernie, letan li zwe so dernie match, li kas so lipie lerla. Letan li al fer bann kiksoz ki li pa abitie fer, me lakoz Ramzan pe rantre, pa pou kapav fer sa la. Li al bles limem. Lerla dan Ramzan nou trouv li avek plak. Li pa pou konn ki li'nn rate osi lontan li pa debout dan tribinal Allah, ki li al trouve, mo ti kapav evite sa. E katriem, ser frer, se enn preparasion de la konesans. Kouma nou ti dir la dernie fwa, se ou deza kone ou ena diabet, ou deza kone ou fer pikir insilinn, pa lor trwaziem Ramadan, lerla ou vini, be, mo pikir kiler mo pou mete? Ou fek kone, han? Ou deza kone ou ena brons, ou servi laponp, nou met li ou premie Ramadan la. Be kifer ou pa fini poz kestion, si arive mo koumans santi toufe dan Ramadan, eski mo gagn drwa servi? Si mo gagn drwa servi, kouma? Oubien sirtou la, sa bann zour la, be si enn kout mo lafiev monte, mo kapav servi enn sipozitwar. Kifer ou pa fini prepar ou pou tousala avan? Tousala, li form parti dan valer ki mo'nn donn laksion, a se moman la, mo preparasion vinn gran. Si mo pa'nn donn li enn linportans parey, be, si ariv enn kiksoz, nou zwenn li dan masjid, nou demande. Nou ta avoy enn mesaz, tansion ariv enn moman kot zot tou aret reponn ou. Parski tourn ki vir, vir ki tourn, azan inn done, mo ti pe manze, mo, touletan mem zafer. Lane pase, lane avan, zot tou inn explik twa sa masla, twa ankor pe dimann mem kiksoz. Samem ki azordi nou trouv nou halat koumsa. Parski noumem, o fon de nou, nou pa le progrese. Donk, se sa ki pou avek nou, inshallah, ser frer. Enn fwa ki nou fini lor sa bann preparasion la, apartir de la ki nou pou rant enn tipe plis aprofondi. Pou azordi, inshallah, kouma nou dir, premie se dan nou latet. Nou reget lemwa Ramadan. Ki ou trouv pe vinn devan ou la? Lefe ki se enn mwa ki relie avek mo krwayans, parski se mo Kreater, se so profet ki'nn dir mwa konsernan sa mwa la. Nou get bann la kouma explik nou sa mwa la. Premie kiksoz ki nou koumanse pou azordi, hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon: "Atakum shahru Ramadan." Lemwa de Ramadan pe vinn ver zot. Shahrun baraka. Enn mwa ranpli de benediksion. Yunazzilu Allahu fihi rahma. Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so pitie dan sa mwa la. Wa yahittul khataya. Li pou pardonn bann pese. Wa yastajibu dua. E li pou aksepte tou dua. Kat kiksoz. Kat kiksoz ki li pa relie avek zis sertenn moman, vedir pa 10 dernie, oubien zis lazourne, oubien, non, non. Enn mwa la konpletman. Enn, benediksion. Deziem, pitie Allah. Trwaziem, le pardon. Katriem, akseptasion dua. Nou repran li. Ki vedir barakat? Shahrun baraka. Barakat, se enn kiksoz ki mem li tigit, li pou vinn profitab. Li pou profit sa dimoun la. Li pa bizin li boukou. Li sinp pou nou konpran. Ou get mwa koumsa, gramatin, mo fer mo nasta. 10 er, mo aste dalpouri, roti mo manze. Midi, mo dezene. 3 er, 4 er, mo aste gato. Tanto mo dine. Si nou get lazourne pou lazourne, kat repa mo'nn pran. Dan sa mwa la, bazan lor diferan ki ena ant nou, ou trouv ena manz enn bout naan, ena manz enn kar dipin, ena nek bwar enn ver greo. Noumem nou dir, nanye pa rantre gramatin la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam motiv nou, dir nou koumsa, mem pran enn gorze delo, bwar li twa, bwar li. Sa enn gorze delo la, par lord Allah, li tini nou pandan konbien letan? 12 erdtan. 12 erdtan. Ser frer, bwar 0.5 delo aster la. 8 er ou pou fin, wi, non? Me kouma li fer sa? Kouma sa? Manz enn bout dipin aster la, aster la, manz enn bout dipin. Ou vinn Esha ki arive. Me kouma to fer? Pourtan laba kan mo'nn manz sa, 5 er mo'nn aret manze, 8 er, 9 er, 10 er, pa santi lafin. Wi, kan pou ariv 3 er, 4 er, normal pou gagn enn ti soz. Me selman ou kapav kontign tini, wi, non? Me dan bann lezot zour, kan mo'nn fini fer nasta, mo gagn kalite fin ki mo koumans tranble. Me to pa fek manz enn dipin la? Wi, be mo pe fin selman. Ki fer sa? Ki diferans? Enn sel kiksoz, se ki dan gramatin, sa repa la, Allah subhanahu wa ta'ala met kwa ladan? Li met barakat, frer. Get kan Allah met barakat dan enn kiksoz, met benediksion dan enn kiksoz, mem li tigit, li profit nou, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala fer enn mwa vini pou nou ranpli nou sak de benediksion. Ki pli bon ki sa, frer? Enn mwa vini, o Allah, dan mo zanfan, o Allah, dan mo kas, o Allah, dan mo letan, o Allah, dan mo biznes, dan mo travay, dan mo lasante, mo demann twa pou met barakat ladan. Enn mwa, frer. Li pe donn nou lokazion pou kiksoz ki nou, nou pe trouv nou ena tigit, vreman li profit nou lor sa later la. Eski sa lezot 11 mwa la koumsa? Eski vreman mo pe trouv enn mwa difisil ki pe vini la, oubien enn mwa vreman ki pe avoye pou mo profite? Deziem kiksoz pou nou termine pou azordi, answit demin nou kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yunazzilullahu fihi rahma." Allah desann so pitie dan sa mwa la. Kone ki vedir Allah desann so pitie? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir ek so madam Aisha radiyallahu anha, pena enn dimoun ki pou rant dan Jannah exsepte par pitie Allah. Fode Allah inn pitie li. Kone ki apel pitie? Se sa feeling ki ou gagne, sa lemosion ki ou gagne alinteryer, kan ou get sitiasion enn dimoun, ou dire ou sagrin li, ou dir, "Get sa, si mo ti kapav, mo ti pou fer sa pou li." Ou pa pou kapav fer nanye ou. Ou dire sa moman ki sa sagrin la vini, ou santi ou, ou dire enn tipe perdi kouraz, ou zis anvi plore la. Ou anvi ed li, ou pa pou kapav fer nanye. Sa apel sa pitie sa. Allah subhanahu wa ta'ala desann dan sa enn mwa la, li desann sa toulezour pou nou. Gramatin tanto, 24/7. Ki nou konpran par sa? Kan mo'nn konpran ki dan sa ler la, sa moman la, mo dan sa mwa ki kan mo Rab pe get mwa, li pe pitie mwa. Mo pa de profite, mo demande la. Kone kan ou pe pitie enn kikenn, li ena dir kouma, "Ba, donn mwa 10 roupi, oh." Ou tir 50, ou donn li la, wi, non? Parski li fini gagn ou leker, fini gagn ou pitie la. Kan ariv sa moman ki li'nn gagn ou pitie, ou lespri nepli travay, eski li merite? Eski sa kantite la, ki mo kapav fer pou ou? Dir mwa, dir mwa. La, pa nou ki pe koze la, pa lespri, leker ki koze la, pitie ki koze la. Allah subhanahu wa ta'ala, enn mwa la net, li desann sa lor nou, lor sakenn parmi nou. Vedir, kan sa Rab la pe get nou, avek ki regar li pe get nou la? Be dan sa moman la, si ou profite, se pou sa ki bann parol ki vinn apre, ki nou pou kontigne, inshallah, li dir nou koumsa, Allah aksepte tou dua. Be li normal, li pou aksepte tou dua, parski ki fer? Li deza pe pitie nou, wi, non? Ki kiksoz ou panse ou demande sa ler la, li pa pou donn ou la? Ou bizin atann zis ler iftar sa? Ou bizin atann ler sehri? Oubien 24/7 dan sa enn mwa la, li fer sa? Sa mwa la ki pe vini la, frer. Eski vreman sa mwa la, samem ki mo pe trouv difisil la? De kiksoz. Enn, benediksion Allah, ek deziem, pitie Allah. Inshallah, demin, ser frer, nou kontign avek trwaziem, katriem, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansione dan sa hadith la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.